Ngo lugemang, buluyépé. Tattoka. Hi guys, opanako igurdanna inam bík cartoon video ké nolum silo léngkanyé. Séko séko ka:toboji bulu ka:manggom sin aiyébopé. Séko séko ka:madaji nolu ka:bilangka. Airupé aigamang baru to ka:bitobopé na. Appíngé gípíngém dubai. Baideu, baideu. Supak ngo register mariyé, appíngé aiyopé tatla dulangka. Bedolo Kuli. Yes, ma'am. Ligum Pegu. Gídung, ma'am. Appun Mili. Uposthit, madam. Yakasi Patir. Gídung, ma'am. Odok mélo je ngo nolum ai aiké adbom kunam kobitangko ngo mokosto moyémka, nolu édém mokosto lagi takkulang. Ma'am. Supak gílen potoka, Bedolo Kuli bí. Sa, aiko kayém pokala léngkando. Ma'am, baru aja jong mépadak. Poriyé bona na, kapai kapai. Nok kampon dumsík. Nokké kampon dumsík dé ngok asin asém rékbomna gíkang. Nok kampon dumsík dé ngok amik araso dupak líkkang. Nom ngo arorupé mébodak, nom ngo arorupé ka:bodak, nomamílo ngo turnam sei turmuré. Bedolonga, no prem kahini kítoyé, kobitang kattoyé. Ma, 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 édé kaboto ma, no lébi tumpoto. Supak Ligum bí gílentoka. Sa, nokké dém pokang gítoka. Ngoluk ukum. Ané gora rui rui do ngolukké tayéng ukumém hari haripé modak. Odokké ngolukké ukum lotta do ísíngém appuném ledak. Ngolu appíng odo duksi dukmanna dudak. Ngolu appíngé mépo ménganla dudak. Bah, édékkuyém Ligum bí aiyopé poton. Sa, no gíala aikubo. Supak Appun bí gílentoka. Kapika no, ajjok posok amnang nam pirak je? Ma'am, ngo ajjoko mitpantoku. Aidak, éddík ménggabdak je démé potok. Ma'am, ngo ménggabé danma. Makeup nam dém, senam dém nan kindo, oinu dém kinma nolu. Nolu oko démé poridu bosong. Aiyé, gang gang gubo. Émdaggom no yampo poribom nanné gípaiku. Supak gílentoka Yakasi Patir. Kono kídí mai. Ngoluk Mising lok gélot bomlot. Ngolu Mising konéngé ngoluk génam bomnam lunege, genege, yakanege. Ngolukké yame mímbír kídídé léko lakopé Ali Aye Líganglo sodak. Dumdum lupi tublík danna ngolukké mépo somanam idak. Nokké désin baru tatpomapé imang, émdaggom ajjoko arayo yamílo tatpo lígiyai. Émdaggom nogom yampo kabopé poribomna gípaiku. Sa, gang gang kubo. Odokké Bedolo bí darop tokubo. Yampo kolokké ngo schoolém gíbimabo, aiyépé. Odokké nolu appíngé tatla duto, ngo lambol tol duyé, kap duyé ji nolum ka:lang. Okko, Bedolo no okko? Ma'am, mélíktei yerudém, ma'am, mélíktei, kinamé. Aiyopé supoto, no dumam na, aiyopé supoto. Ma'am, dumabo, dumabo. Ai ukum so silo sékosinné kaman? Ma, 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 dung, okolopé gídusong dé, maksi nirmana odé, ko yoyam keli lungan bekaton. Bedolong ei, okolan, woi Bedolong. Ikiyém ka:lo namé, okolopé gídusong? Kapikan? Tani dé sagre sanga sunga da anti gela gai gai baja luje. Sé no kaké gídung no kindagé kinmayanam kangkolo. Oh, oh, kaké, aidun. Angito aiyopé mi agi paling ola bettola dun. Kaké tani or bettomam baru ino ino sini ko bettete dun. Mon banesé, oka kom ludun. Makkol kornesé. Aikabo, aikabo, lutíngém lutakbo aikabo, kap baru tani betta dungém nyemlo nolo démpé mangkan. Ngok tani sok betta gela sé ngok mituksé, ngok mituksé tengor bom dungém nang ludung. Odokké supak ngo school gípanamabo, ngo gídakbo, odokké nonyi okomé luyén dutobo. Sa, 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 gíkabo, gíkabo. Sa, gípongé gíkabo, sa. Aiyémílo gípodakbo. Kapikan gíla dungkun? Ma, ngo mélo mém game sutak, ngo schoolém gímabo émna. No sibé no, belan no. O itobo nako. Okkoné rasé, urrade, urrade. Sa, kai bí minggalun? Koyobo na gídun na, igo lédulo doying kímanna dungai. Nomu to yangamna dungai ngo. Ai, amma, oko sinné dobo mabon? Ai, ai, lagima okkom sin. Ao sélang abu dé, eke oda, kapé baru koyu ké balo ém gímogela, oko sin dobo tíbo mapé ilungkan baru. Odokké no talla léto, ngom baoké lédulo lui suyok, baoké mituk dém bém ngom mituk sé dekko ispiyadak. Okkom to, sibé no, sibé no, no okolo malai kom mo dém nyam no kado dakbo, no school to hin nokké complain arung dei, school tokké gom. Ai, ok kapé itom nang ané dé. Bí school gímam duje, bí gíladung kuje school gímam na. Ekímam ro doi dé, aro dung abo, bí malai ko modok légapé bí, okkai ko kobita ngam rosona tamdak. Édako kobita dém bí, school to porilu yémílo, ka bairo dé dupéna mabon bí. Tala nu, sosmangén bairo bí no, bujirang né ko. Édé kobita dok meaning dém bí, édé prem kahini, édé dik tat porak ji. Nom ngo pokabi kune. Tatgema, tatgema. Nolu aitoka émna poraito na, nolu aima pingabdung. Owa démpé luyokai nolu. Nok aira kai mangom nok yamang pé malang ye. Nom malang asi giri oko ketsabi ye. Aiye bo, aiye bo, pé gemun siye bo. Sa ané démílo, sangko kiri pota kuka. Aropé, ijjo dé, ijjo dé ngolukké, dalen dang ko hin kato kuma bo sé kosokki. Sa mílo kaiya, ten man potong, baru sa dém kiri bom kupe bo. Ngokkom tatpadung Bedolonga sé bulu, arroi mitchai. Lukutoka aropé Bedolonga, arroi mitchai. Ba, arorung ere gotona dé, ngo bím aipé aipé médak. Ba, nom léti doge tungar kumpé. To bím ngo lairung, bím ngo lairura. Gorto, ngok ami gui sokké. Ekíma mílo baba, tatto, ngo gípak ye, aidak, ngo silo kolokké gípak binan dakbo aidak. Aidak, aidak, gíkang, gíkang, nokkam pina ngo laggeima. Kaki, aidak nol duman to, ngo gípak bidak baye. Hei, hei, okolop gíra, ambum padam panu anna bo game gídone. Ma kaki, gíru mo. Ai, kowala me rokai tapen. Aidak, aidak, bulukkam pina bo kamanggo aidak. Aidak. Dumi babu. Solo gai. Nam pama bamna. Inchi bamna. Sana goro se belium chusi babo. Hi guys. Thank you for watching our videos. If you like watching our video, then please like and subscribe our channel. And don't forget to press the bell icon.